ki-it hong kingaisak bek hi lo-in ah, nangma mai le mite mai-ah kitenna, pumkhat suahna neikhawm ding ahih manin ah, ka hun khempeuh nangma Kha Siangtho ompihna, nangma lamlahnate ngahsak inla, bangmah nawngkaina le buaina om het lo-in ah, vai khempeuh ah tavuan hong laksak ngiat ta in. Na zat ding na tapa Sia Lian Bawi a kipanin ah Topa mimal kim thupha hong pia inla, nangman ka patna pan a tawpna dongin ah nangma ompihna, nangma sathau nilhnate ngahsak in ci-in, ka hun neih lai khempeuh na khutkuak muanhuai sungah ap-in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Khai le, music a lem hiam aw, i ta. Ina, sia pastor peuhmah in ah hehpihna tawh, sia Thangtate, sia Mungte lamah na na tutsak vo maw, mai lamah sia Mung khatte ahi zongin ah, sia pate ahi zongin ah, mun na laksak lai un ci, i mun hawm kawmkawm pak hang ei. Ina, khai le guai, i vekpi in ah lungdam takin ah dingto in ah, Pasian in na lianpi bawl hi, Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi ci-in ah, Topa min phatna i vekpi in ah neikhawm ziahziah ni. Dingto khawm ni maw. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung a it manin a Ta hong pia hi. Mawhna selna dingin a hinna pai-a, mi khempeuh lutna ding hinna kong hawm ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat. A si in hong lei zo, in hong lei zo, tanna kicing. A umte a dingin Pasian in ciam khin dingin Pasian in ciam khin. Mimawh pen nangawnin, pen nangawnin Jesu a up leh a mawhna mai ding hi. A up khit phetteh, phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in, ei hong hilh a, Tapa Jesu hangin, Jesu hangin i lungdam luat a, ama i muh ciangin, i muh ciangin nuamzaw lai ding. Sangzaw, siangzaw, lianzaw, lungdamzaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. Pumkhat suahna kitenna hong makaihsak ding Siapa Reverend Dal Khan Lian, Siapa tungah hun teng ap hi ding hi hang. Khai le, Hun hoih hun nuam hong pia in ah tuni Sangno le Dimdimte pumkhat suah theih nadingin ah hun manpha hong pia in ah it le ngaih sia siamahte, Pasian nasemte, u le nau, beh le phung, khua le tui, pawlpi mite lungdampih dingah hong paikhawm a ta mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le ken kei sep ding teng kong zop toh theih nadingin ah tuni a i monu ding inn sungah, biakinnpi sungah lutpihna hun hi ding a, tua khit tak ciangin a denteh mipite tu in ah ken ka sep ding teng hong zom ding suak ning. Hehpih takin ah tuni monu ding hong kha dingte in ah biakinnpi sungah nong lutpih nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Hih monu kua in ah, kua adingin ah hong piakhia ding na hi uh hiam? Keima a u Ngo Kan Khai in, ka nau Cing Suan Huai sia Tang Za Lian Sang a tu in ah huaitah in ka pia hi. Mopa dingin ah hong sang hen la, tuni a propose pen mah hi hiam ci-in ah checkna etna hong nei kawm hen la, kei ading hi a cih leh sign khat hong lak hen la, tua khit tak ciangin ah Khristian ngeina tawh pumkhat suahna a zomto ding suak thei ding hi hang. Hehpih takin ah a maikhuh hong honsak inla, hong vel inla, tuni a na kamciampih ding pen mah ahih leh sign khat hong lak in. Tuni a kamciampih ding pen mah ci man khut beng khawm ziahziah ni mipite in ah. Mo hong khate tungah nakpi tak lungdam in ah zipipa in ah a zi ding monu pulpit tungah hong kahpih hen la maw taw. Mipite in ah khut beng khawm ziahziah ni leh. Khut beng ziahziah lai ni ei guai, tuni i nasep a kizom thei ding suak ei. Nakpi tak lungdam hi hang. Nakpi tak lungdam hi hang. Ina, mipite tu thei ta ni ei leh nakpi tak lungdam. I monu ding hong tung ta ahih manin ah ken kei lam panin ah ka sep ding hong zom ding suak ding hi. Leitungah kiten dan nam tampi tak om kha ding a, ahi zongin ah tuni-in pulpit siangtho tungah i kitenna, i kiten dan pen Eden huan sungah Pasian in design nei in ah, Pasian in leitung le a sungah om teng a bawl khit tak ciangin ah mi tawh panin, innkuan tawh panin, nupa tawh panin ah, tuni hih nupa thak hong suak dingte zong i Topa'n Eden huan sungah a pat ahih manin ah, tuni biakinn ah i kitenna i cih pen leitungah kiten dan a nam tuamtuam omte lakah Christian marriage in ah, Christian ngeina tawh pumkhat suahna. I Lai Siangtho sungah Johan a lian 2-na sungah Kanaan mopawi mu hang a, tua lai munah Jesu zong mopawi ah a kihel mah bangin ah, tua mopawi ah na lamdang a sep masak penna i muh mah bangin, tuni a hih mopawi Topa Jesu, i Topa na sathau hong nilhsak in ah, a Kha Siangtho tawh hong kihelna mun suak hen la, dentak ciangin ah i kikamciam ding, i kidot dingte ahi zongin ah i sep ding khempeuh Topa'n sathau hong nilhsak in ah, hih innkuan thak nupa thakte adingin ah hih hun limci mahmah, hun manpha mahmah Topa Pasian in ah khanggui ading thupha suaksak ta hen ci-in ah a masa pen in ah i pulak i genkhia nuam hi. In ah ken ka sep ding teng hong pan ding ka hih manin ah hehpih takin ah a mailamah monu le mopa maw nehsak un la, dotna tawh pan ding hang a, tuni in ah Zo ngeina tawh nu le pate hong gawmin, ut lo pipi in ah nu le pate gawmna tawh kiteng zong om ding. Tua khit tak ciangin nu le pate in phal het lo napi in ah a kiteng teitei zong om veve maw taw. Tuni in a diakdiak in ah Khristian ngeina tawh pulpit ah pastor-te in ah suakta takin ah kitenna i neihsakte a diakdiak in ah inn lamah numei lam pasal lamte nu le pate tuak Zo ngeina tawh kihelna maw taw, tuate amau Ciaukhua, Tahan, Kawlpi teng ah amau a lem dandan in ah inn lam a ten ah hong neihsak ahih manin ah nu le pate tuak, beh le phung, u le naute tungah zong hih bangin ah biakinn ah pumkhat suahna i neih theih nadingin ah vai khempeuh inn lamah hong hawmsak nu le pa, u le nau, a biakna siate ahi zongin ah mimal khat kim tungah lungdam cihna zong gen nuam hi hang. Dotna tawh pan ding hang a, pasal tungah dotna nei masa ding hi hang. Hi mah hi, a thukim a leh hi mah hi ci-in hong dawng ding a, a zenzen in ah, den in ah bel maikhuh hong in ah, hi mah ei ci ahih manin pulpit tung hong tunpih ahih manin tu in ah ama kam tektek tawh hih pen na zi ding mah in ah na lak sawm pen, na tenpih sawm pen mah hiam cih dotna numei ahi zong pasal ahi zong hong nei tuak ding ka hih manin ah nong dawn nading un ah maw, lungsim takpi tawh nong dawn nading un ah hong cial ing ei. Tang Za Lian Sang aw, Lia Cing Suan Huai pen Pasian mai le mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi ci ahih manin ah pasal i khentatna thukimpi in ah kipsak in ah khut beng khawm ni. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu in ah numei zong hih pa pen na pasal dingin ah tenpih dingin na khentat takpi mah hiam cih dotna ama kam tektek tawh hong dawn nadingin ah dotna a nei suak ding hi hang. Lia Cing Suan Huai aw, Tang Za Lian Sang pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Numei in zong hi mah hi ci ahih manin ah thukimpi in kipsak in lungdampi in ah khut beng khawm ziahziah lai ni ei guai. Nakpi tak lungdam. Tu in ah na khut taklam uh hong kiletsak un la, hehpih takin ah Pasian mai le teci moliah nu moliah pa a mi siangthote mai-ah kiciamna a nei ding ahih manin ah lungsim takpi tawh kiciamna hong la un la. Ka kitensakte gen thei zel hi. Sawlkhatang nuai-a ei gel kiciam pen, ei gel kiciamna hi in ah, pulpit tungah i kiciam pen lungsim takpi tawh nong kiciam nak uh leh hong kilamdang ding hi ci-in ah hong zasak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian mai le tecite mai, a mi siangthote mai i kiciam hi. Numei tampi tak omin pasal in ah ka zi dingin khenta ding a cih ni pen tuni hi. Pasal tampi tak om ta leh numei in ka pasal dingin kong tenpih a cih ni tuni ahih manin tunglamten zong hong za in hih kitenna i kamciamte tekun guaikun dongin ah i letkip suak zawh nadingin ah tua i kiciam Topa'n thupha hong piaksak ding, hong ompih ding ahih manin ah lungsim takpi tawh nong kiciamsak nading un ah hong cial ing. Pasal in ah na zi ding tungah kiciamna nong lak masak nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Tang Za Lian Sang in nang Lia Cing Suan Huai pen ka zi takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailam ah siat ni nop ni ah, zawn ni hauh ni ah, nat ni dam ni ah, nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal kiciamna kipsak in ah lungdampi in khut beng khawm ni. Khut beng khawm ni. Nakpi tak lungdam. Numei in ah zong a pasal ding tungah kiciamna hong laksak nadingin ah a cial hi ni. Keimah Lia Cing Suan Huai in nang Tang Za Lian Sang pen, nang Tang Za Lian Sang pen ka pasal takpi dingin, ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan, tuni a kipan mailam ah, mailam ah siat ni nop ni ah, siat ni nop ni ah, zawn ni hauh ni ah, zawn ni hauh ni ah, nat ni dam ni ah, nat ni dam ni ah, nangmah kong it tawntung Nangmah kong it tawntung ding a. Kong thupi sim ding hi. Kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Na zi dingin. Na zi dingin. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Numei in ah kiciamna hong laksakna kipsak in lungdampih in khutbetna tawh lungdampihna lakhawm ni. Nakpi tak lungdam, pasal in ahi zong numei in ahi zongin ah Pasian mai le tecite mai-ah, a mi siangthote mai-ah kiciamna hong lak tuak khit uh tak ciangin ah tua kiciamnate uh a kipdenna limlahna hi ding a, zungbulh kibulhsakna tua a nei ding suak hi hang. Tua kikamciamnate uh a kipdenna limlahna hi ding a, neihna lahna zong hi. Khangluite in ah a gante uh midang ate tawh a khentel theih nadingun ah a bil khawng na at in ah, ahih kei leh a khe khawngah khau na khih ci ahi zongin ah, tua in ah a deihna in ah nang pen kei a hi teh ci-in ah neihna lahna zong hi in, tua khit tak ciang zungbulh pen tuni-a pumkhat hong suakte a dingin ah Jesu Khazih i itna etsakna hi in ah, i kilawm manin, i hoih manin hong it hi loin, Johan a lian 3 a neu 16na, Pasian leitung mite hong it mahmah ci-in ah hong pan hi. Ithuai i hih man hong it mahmah a kici loin ah, Pasian in hu hong muamin nuntakna a neite i hih manin ah, Sawltak Lai Siangtho sungah Pasian eite sungah a kha pen ngai mahmah hi ci. I taksa pumpi ah ithuaina ngaihbanna nei het kei taleng, Pasian in ah hong it takpi, ama sung suak ci-in ah hong it in ah, a Tapa Jesu nang le kei a ding hong piakkhiatna, a itna hong lahna om mah bangin, mong nei lo itna, tehpih theih lo itna, deidan nei lo, guptuam paihtuam a nei lo, a diakdiakin ah hih zungbulh a bem ahih mah bangin ah mong nei lo itna hi. Tuni-a a it mah bangin ah, tekkun nguaikun dongin kong it suak ding hi, kong ngai suak ding hi, kong it pai suak ding hi cihna limlahna zong hi in ah, tua khit tak ciang a kiciamnate uh a kipdenna limlahna hi cih tua pulak nuam hi hang. In ah pasal in ah a zi ding tungah zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh, kong kamciamna khempeuh a kipdenna, a kipdenna limlahna in, limlahna in hih zungbulh kong bulhsak hi. Mipite in ah khut beng khawm ziahziah ni ei guai. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Numei in ah zong a kamciamna khempeuh a kipdenna limlah nadingin a pasal ding tungah bulhsakna hong nei ding hi. U aw, ken zong, u aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh, kong kamciamna khempeuh a kipdenna, a kipdenna limlahna in, limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite in khut beng khawm ziahziah ni ei guai. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Khai le tu-in ah zungbulh tawi naute tawh nakpi tak lungdam. Thupha piakna, thungetsakna hi ding a, tuni-a hong kihel thei biakna pawlpi sia, pastorte, Pasian nasemte zongin ah, nu le pa, pi le pu, u le naute khut nga nuamte hong kahto unla, a diakdiakin ah tuni man le amau gel a paisuak ding hi ta, a dangte in i sai theih tam nawn lo. Tua ahih manin ah Late nambat 127 tang khatna, Topa in inn lampih kei leh inn lam mite nasepna a mawkna hi a, Topa in khuapi cinpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ci ahih manin, tuni hih nupa thak innkuante Topa in ah lampih in, tonpih in, paipih in ah, ama minthan nading hong zatsak nadingin ah thupha piakna hun hi ding hi. Hehpih takin ah pi le pu, nu le pa, sia siamahte hong kahto unla, thupha pia in ah a lu tungah khut hong ngaksak lecin uh cih ken zahtakna lianpi tawh hong cial nuam ing. Hehpih takin kahtosak vo le Sia Daniel te, Sia Mung Khat te a kipan maw taw. Ina Sia Daniel. Pasian nasem siate, i omna tek pan hong kahto vo guai. Ina pi le pute zong maw taw. Khut hong ngaksak theiten khut hong ngaksak ngiat un. Khat veivei mopawi pen a lethatpa bek i khut ngak ding dan a kingaihsun kha thei ina, ken tua dan lama la lo hing. Mopawi lo a thu i nget ciangin a zong i ngetna pa Pasian a kibang hi a, mopawi ni-a i ngetna pa zong a kibang mah hi. Mihingte in a lamdang theithei in i bawl pawlkhat om bek hi in, tuni in na sungah a suah leh zong hih lai mun pulpit siangtho hi in, Pasian Kha Siangtho a kipahtawina, Jesu a kiletsak denna ahih manin na sungah hong suah leh zong sia hi ta kei lecin, sia hi ta lecin hong pai inla khut nga in. Thu um mi bang hiam cih leh a diakdiak Malaysia kiteng ziauziau in a ut bangbang uh a na om mi tampi tak om hi. Khasiathuai mahmah hi. Tuni in hih bangin Pasian theihpihna tawh pumkhat hong suakte, Satan ading mun om lo in, tekkun nguaikun dongin paisuakin, teek le pi, sung le pu, beh le phung, khuapih tuipih u le naute adingin mi manpha hong suakin a diakin cimawh meigong tagahte adingin thupha hong suah nadingin ei tengin vaipuak nei hi hang. Ze-etna tuak thei uh hi. Tua ahih manin hihte sungah Topa'n tonpih in thupha pia in, note pung unla khang un, uk un ci ahih manin i Topa'n leitungah khang khat i dam sungin a piak theih lei thupha kha thupha khempeuh hih nupa thak innkuan thakte tungah a tun nadingin deihsakin lungsim takpi tawh i vekpi in thungetna nei khawm ni. Na khutte hong zalpih unla i vekpi in thungetna na nei khawm ding hi. A tawpna hong khup ding hi. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung Topa. Leitungah a suak khempeuh in zi nei thei lo, pasal nei thei lo. Topa Pasian, a zi neih mah, pasal neih mah in zong vai tuamtuam, thu tuamtuam, la tuamtuam tawh nangmah kiang hong zuan kik zong om kha ding a, tuni in hih lai munah Sangno le Dimdimte pasal nei thei, zi nei thei dingin nu le pa anglum pan na khangkhiasak a, cidamna, ludamna thupha hong piaksak in. Topa Pasian, tuni a it pen, a ngaih pen uh ki-it theihna, kingaih theihna nong guatsak a, aw ka khentat hi, ka kiciam hi cih tan a tun theih nadingun amaute sungah itna hong guansak in Topa. Aw tuni in innkuan thak, nupa thak nong lamnate hangin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni hih na lam innkuan, hih na lam nupa thakte a in thupha hong piaksak ta in. Suan le khak thupha hong piaksak in. Neih le lam thupha hong piaksak in. Aw tu le ta thupha hong piaksak in. Pa Pasian, Abraham mah bangin thupha nak suak ta uh hen. Halleluiah, Topa Pasian, cimawh meigong tagah daipamte adingin belhtak muantakte suak in Topa, gilkial dangtak mi tampite gilvahna, inn le lo nei lo mi tampi takte nopsakna a suah nadingin, aw Topa, khuasung tui sungah, u le nau sungah, Pa Pasian, beh le phung minam ah, aw ka gam uh ah Topa Pasian, hih na lam thak innkuante, nupate, Abraham thupha pia ka Pasian in thupha hong piaksak ta in. Aw tekkun guaikun dongin Topa, kikamciamna kammalte uh nuntakpih in, na kammal Lai Siangtho sungah na khangno lai-a na zi tawh na kamciamna na pelhkhak loh nadingin kidawm in ci-in a om mah bangin, Pa Pasian, a kikamciam tuahnate uh tekkun guaikun dongin, aw Topa, sihna lo galin bangmah in nawngkaisak zo lo, khen zo loin nangmah tawh hih, aw Topa Pasian, innkuan lamkhawm in na minthanna, na vangliatna, kilatkhiatna a suah dongin, a kui dongin na tunpih innkuante hisak ta in. Note pung unla khang un, leitungah dim un, uk un hong ci na hih manin Topa, aw Topa Pasian, hih leitung na bawlsa, aw Topa, a minthanna, hauhna, letna thupha, cihtheihna, nopsakna thuphate amaute tungah kicing takin hong piaksak inla, upungin khangin a uk innkuante Topa hisak ta in. Lungdam ung Topa, tuni in Topa nang na lampih kei leh inn lamte nasepna a mawkna suak ding a, khuapi cingte cinna a mawkna suak ding ci-in na kammal sung mu hi ung. Hih innkuan nangman lampih inla, mi tampi takte in a muh tak ciangin hih nupate, hih innkuante Pasian hoihna kilatna hi, Topa hoih taktak hi ci-in a muhna uh kiten kum tam semsem ta leh, ngaih melhoih semsemin, ki-itnate thuk semsemin, nupa kalah innkuan sungah a limzaw, a thukzaw, a cilzaw, khang khat nuntakna, a nopzaw nuntakna, ni khat khit ni khat a simto, a sinto innkuan thak, nupa thakte hisak ta in ci-in ah, Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Hehpih tak na ding lai un la, ken pulakna hong nei ding hi. Tuni August ni 19, 2025 ni-in ah, keimah Reverend Dal Khan Lian in Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Za Lian Sang le Lia Cing Suan Huai, Pasian mai, a mi siangthote mai le tecite mai-ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat kong suaksak hi. Pasian in a gawmsate kuamah in ah khen nawn kei ta hen. Mipite in khut beng khawm ziazia ni ei guai. Na lawmnu ding hong kawi inla, na itna hong lak ko maitai takin ah. Sangno, khut beng khawm ziazia ni ei guai. Lungdampihna hi, nakpi tak lungdam. Dimdim in zong na u hong kawi inla, na itna hong lak inla, hong it hong ngai, a hong pai khuapih tuipih u le nau teng mai-ah hong entertain vo. Khut beng khawm ziazia ni ei guai. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Sia siamahte, pite pute, nute pate na tuak thei ta ding hi uh teh. Nakpi tak lungdam hang. Khai le, tu-in ah laikung laidal tungah letmat thuhna, laidal tungah letmat thuhna hi ding a, tua sungin ah nang loin ci-in ah nupa thak innkuan thakte thupha paihna phatna la ngaikhawm ding hang a, tua sungin ah ko letmat thuhna hong nei ding hi ung. Lungdam ei le, college kahpih sanggamnu maw. Ka lamnu i mopawi ah lungdampihna la, nang loin cih la tawh lungdampihna la sa nuam ing. Khut beng tawh muang ni ei guai. Khut na beng ziazia dih vo. Khat tang sawl bang ka hei a, ba le gui ka om lai-in, ka siangva bang hong lengin, ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial dangtakin, lunglenga ka om lai-in, itna damtui hong luanin, ka khua-ul puan bang nong nulsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw itna om lo. Ka lungsim ka nuntakna a vekpi nong pia ing. Tul le zuai in khen kei hen, zin le sia in khen kei hen, ka sin thu in khen kei hen, lungtuak a tong kiciamsa hi. Nang lo itna dang om kei, ka lametna in nang na hi. Ma sun le zan a tawntung ka donggelna nang na hi. Nang lo in hi thei nawn keng, ka lametna in nang na hi. Ma ka sun le zan a tawntung. Sim lei meipi zing nuai-ah, haksat nopna thuak khawm ding. Lunghiang lungneu kei in aw, itna in bang ka hi a, va le ngui ka om lai-in, ka siangva bang hong lengin, ka ni bang tha hong pia. Itna gilkial dangtakin lungleng a ka om lai-in, itna damtui hong luanin, ka khua-ul puan bang nong nolsak. Tehpih ding a dang om kei, a lianzaw itna om lo. Ka lungsim ka nuntakna a vekpi-in hong pia ing. Tun le zua in khen kei hen, zin le sia in khen kei hen, kalsin thu in khen kei hen, lungtuak a tong kithiamsa hi. Monu le mopa lungdampihna lung khut beng ziazia ni guai. Topa in khan kitul ngiat dingin a thupha hong piaksak ta hen. Innkuan nuam hong hisak ngiat ta hen. Lungdam ei le. Lungdam hi hang. Itna dangtak, a dangtakna khempeuh tuni a kipan kidim ciatciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah letmat piakna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah upate khat in ah, pawlpi panin ah lungdampihna hong piaksak suak hen la maw taw. Tua khit tak ciangin ah Pasian kammal themno khat pulakna nei ding a, tua ciang kei hun a man suak ding hi. Sia Thang Ta in hong piaksak hen uh leh. Tuni a hong pai thei lo, hong kihel thei lo pawlpi mite in zong hong lungdampih mahmah hi ung, sangno le dimdim ci-in ah pawlpi bup aitangin ah i lungdampihna hi. Topa'n innkuan hoih, innkuan nuam, nupa nuam suaksak ta hen. Na kheu zong kham mahmah ta ding na tu vo leh, na kikawi bitbet un la maw taw. Na maitai mahmah ta vo. Hun tomno ken kong la pak ding a, zani in ah amau hun hong pia ahih manin ah nakpi tak ka lungdam. Hun tampi ngah loh hangin ah kiteng dingte a kiten khit uh tak ciangin ah hun i ngah ding nak haksat khia mahmah in, amau zong amau vai hi ta ahih ciang a, kiten ma in ah hun hong pia tangtang maw taw. Zani in ah zan nai 10 panin ah 12 tan khawng Zoom khan ah hun na la khawm in ah, nambat khat ah ka lungkim mahmah. Numei ahi zong, pasal ahi zong, gupngah kitel sinsen ung. Si le ung, vantung gam tung ding hi ung, hong ci ahih manin ah, a gen ding tampi tak pen a man hi pah lian in ah, piangthak nai lote pen nupa hihna sangin ah pianthakna thu kikuppih zel in, tuate sungah numei lutangin pasal hi a, pasal lutangin Khazih ci mawk ahih manin ah, pasal a dingin a zenzen sangno bang na piangthak nai lo hi mawk leh, lu nei lo in ah innkuan sung mate, lu om lo in mit om lo pi in lam pai leng kipuk kha ding, kisui kha ding ahih manin ah, a lutang ahi Khazih a man nei ahih manin ah, tuni ka kiciam hi, ka khentat hi a cih pen a hun mahmah hi zaw hi ci-in ah, kei zong na la ing. In ah numei in ah zong tua mah bangin ah dimdim in zong, kei zong Topa hehpihna thupha tawh gupngah kitel khin ing, piangthak ing ci ahih manin ah, tua tungtawn in ah, i kigen theih pawlkhat kigen in ah maw taw, tuate sungah nakpi takin ah lungdam. Tuni in ah i vekpi in i zak dingin ah ken den ah i pulak ahi Late nambat 127 tang 1na tungtawn in ah, themcik khat gen nuam ing. Late nambat 127 tang 1na, Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna hi, ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. Inn om in innkuan a om mah bangin ah, inn a hoih nadingin ah van le na a hoih penteng kikaikhawm in ah inn hoih mahmah kilam. Inn lam lettamate kei le engineering te in ah a lam uh inn pen kum bangzah sawt daih ding, kum 20 kizang thei ding maw, 30, kum 50 maw, kum 100 kizang thei ding cih amau tel mahmah uh hi. Bang hiam cih leh amau pen tua inn tawh kisai expert te hi in ah a tel sinsen man un amau a lamte uh ahi hi. Ahi zongin ah tua inn hoih mahmah sungah a luah ding innkuan pen mihingte lam hi lo in ah Pasian in tua innkuan lam, Pasian deihna tawh nungta ding, Pasian deihna banga makaih ding, pasal ama mun hoihtak la ding, numei in ama mun Pasian kammal bangci gen, tate in ah tate ahihna uh tawh, tate lakah zong uzaw nauzaw cih kiom in ah, tua khempeuh Lai Siangtho bangin a hi dimdiamin hong nuntak uh tak ciangin ah innkuan hoih, innkuan nuam, Khristian innkuan ci-in ah kisam thei pan a, a diakdiakin ah hih hun nunung sunga dingin ah tua bang Khristian innkuan hoih, innkuan nuam pen pawlpi denomination khempeuh in i kisap pen, community khempeuh in i kisap pen, i gam sungah, i minam sungah i kisap pen hi ding hi ci-in ah ka lamen mahmah hi. In ah tu laitakah mihau penpen Elon Musk nung i letthat in ah nungkala mopawi a bel Paunak sung, Paunak Lai Siangtho sung, nu sawm uh khat ci ding hiam a te ngah kai tak cianga mi thadahte in ah mun khempeuh ah buaina tuak hi cih nunga mopawi in ah i gen a mate. Tuni bel hih Elon Musk i cih tu laitak mi minthang mahmah, mihau mahmah pa i tungtawn panin ah nengcik khat innkuan i cih pen nupa hoih, innkuan hoih, innkuan nuam i suah nadingin ah ama lim tawmcik khat gen leng, Pasian i deih innkuan tuni a hong kiteng thakte ahi zongin ah ei mimal khat kimin i metpih khat tam cih ka lungsimah hong om ahih manin ah tua themcik khat hong gen nuam hi ding hi. Ka source lakna pen ken zong ka lak sawn ahih manin, Google pan hi ta leh, tua khit tak ciang a thei zaw deuhte i kanna pan ahih manin ah a vekpi zong man lo kha mai thei ding a zong a man bel tamzaw dingin ah ka lamen hi. A gentehna in ah Elon Musk i sum neih pen tu laitak billion 400 kim hi ding hi ci-in ah, nidangin ah Tahan panin ah article khat deih ung lai hong at in hong ci-in ah, tua lai-in ah zong ka na at leh tua lai-in ah man billion 270 bek nei pan lockdown khit phet hi-in ah, a hiang tun tampi tak na khang ahih manin i gen nop bel hih bangin ah source te khatpeuh i gen tak ciangin ah tu zingsang le tuni tak zong kibang lo thei ahih manin mate, hih a kinai pen hi kha dingin ci-in ah ka lamen a. Khai le innkuan hoih, innkuan nuam, i Lai Siangtho simna om mah bangin Pasian hong lampih kei leh sum le paite in a lam zo mah tam, buaih degree te bekin a lam zo mah diam, ahih kei leh tah inn mawtawte kiptak, ahih kei a taihuai hoih mahmah i neih mihau milian i u i naute sungah a om manin ah i nupa ahih kei innkuan kip ding maw, hoih ding maw, leitung lam panin ah tampi tak gen ding om kha ding a, ahi zong Pasian sudawng panin ah Topa'n hong lampih kei leh cih tua tuni-in ei lungsim sungah koih in ah, tua tungtawnin ah Elon Musk pen tu laitakin ah billion 400 bang nei ding hi ci, hau mahmah. Nungin ah Donald Trump hong khan lai-in ah amah zong hong ding kei in mate. Hih thu ka kan khit tak ciang, aw, Elon Musk in bang hangin ah Pu Donald Trump pen panpih kei mawk hiam cih pen mi khat limlim pen i sungah na sak velvualna khat ahih kei leh a kha mahmah khansa-chet feeling khawng i neihna in ah i gamtat i kampau i sep ding khat ah hong tawsawn mahmah ahih lam, ama tungtawn zong a kilang hi mawk lo ding hiam cih bang ka na telkhia a. Elon Musk pen tu laitak leitung ah mihau pen SpaceX nei in ah, Tesla company nei in, nasem tampi tak nei, a khuaknak hoih mahmah, IT siam mahmah, AI nangawn siam, Google bang pen kei bang hileh min bel sum ngahna nei in ci-in ah, kei bangin kei mimal in ah Google pen zang thei nawn lo ding hong ci leh Gawlgel kha khat zat man bangzah hong la ding na hi vuam cia, sum a pia kik ding phuai a pa kai ve. Sang kikah man nawn lo, class kila man nawn lo ahih tak cianga kei a dinga gawlgel pen ka sia dan khat inah kei bang nei ing. Ka thudeih nop khat peuh gawlgel dong zel ing. Tua ahih maninah aman tua gawlgel a hoih mahmah sang zong a hoih zaw khat bawl lai ding. Gawlgel in i dotnate bek hong dawnsak thei inah aman AI hoih mahmah khat hong bawlkhia hileh hong ngaihsutsak thei ding hi ci lai uh maw. Hong dawng thei bek hi lo. A gentehna bangin tulaitak Donald Trump kum bangzah pha hiam ceng pheksa gawlgel ah hong suak ziau ve maw. A nuai-ah amah pen tua kuma suak hi ci hong suak ziau inah, a yang ama thu ngaihsut tawm ding a om bang hileh gawlgel in hong ngaihsutsak thei nawn lo mai thei. A yang ama i phot ding AI app khat inah i ngaihsut nop, i ngaihsut beh nop, tua thu nangawn hong ngaihsutsak thei ding ci inah, tua nangawn a bawl thei zah dong ding inah mi tumdang ci ding hi a, maw taw, mi lamdangpi khat inah kiciamteh hi. Hauhna ci leng leitungah amah sang hau zaw om lo in billion 400 bang nei inah, aman bang gen hiam cih leh, tulaitakah Trump Tower pen thupi kisa mahmah. Amah tawm e sung pangkhawm kei mate. A nungcia kizopna hong kisiat tak ciang hong kifaih leuleu online social media tung mah pan. Inah aman bang gen hiam cih leh, tua Trump Tower no thupi sa mahmah maw. Tua dan deih hi leng 1932 lei pak ziau thei ing ci mawk e. Trump Tower khat a hotel sap pen tawm lo cih i siate hong gen ngei ve maw. Tua dan a deih hi leng 1932 thakhat thu in nei lei pak ziau thei ing ci. Tua khit tak ciangin ah tulaitaka bawlung minthang Premier League Liverpool club dan a deih hi leng thakhat thu in 74 khong nei thei pak ziau ing ci. A sum neihsa ta maw. I gen nopna a na a sep zawh zen dan pen mate. Hi in ah a hih zawh loh om lo vanglian. Tua khit tak ciangin ah amah pen ahi zong hih zah takin ah kuama huhna ngen lo in ah nasep theihna, hauhna, ngaihsut siamna ka neih hangin ah ci, ta 13 ka nei a ci. Ta 13 a neihnate lakah 2022 in ah a tapa khat pen pasal kim lai numei ut in ah transgender i cih hong kilaih cih za ding, za tek ding hi a. Tua in ah a lungsim nak vat khap lua mahmah ahih manin a tapa a inn pan hawlkhia in ah a gam luah ding billion 400 a luah thei ding pa pen luahsak lo. Hawlkhia ci. Ka ta 13te a dingin ah kum khat in a utna munmun uah zin ding, nisuahna nitumna hotel nuam pen a tung ding, million 10 ta ka tate a dingin a ut bangbang un dollar million 10. Ei pau in hi leh million khat teng 10 ahih takteh dollar teng 100 a tate mi 13 a dingin a ut bangbang uah a zat dingin ah kum khat in ka piakhia den ci. Ahi hang ka lak kik theih loh, ka sep theih loh, ka sup thu nam thum khawng om in ci. Tuate lakah ka tate pen hun pia lo ka hih manin ah, ka tate tawh hun hoihtak zang khawm lo ka hih manin, den ah i gen, ka tapa in ah 2022 in ah pasal kim lai numei ding hong ut tak ciang tua in ah ka lungsim hong sahzan dikdek in, bangmah ka lungsim om lo ci in ah, den ah i gen, Trump bang pen hong panpih mahmah pen kei bang in ah a tapa hangah a lungsim natna hangin ah numei le numei kitenna, pasal le pasal kitenna cihte pawl a man zong zadah mahmah hi kha ngel ding hi ci in ah ka na lamen mahmah hi. A man a genna ah, tua ahih man hih khempeuh nei mah taleng ka innkuan sung, Paunak Lai Siangtho sungah a innkuan sung a ukkhial mi pen bang ci ta, hawm suak ding hi ci ngiat. Amah zong leitung lam pan billion 400 bang nei, a bank account ah sum nak kigak lua. Trump Tower dan pen lei ding hi leh, thakhat thu a sum sin ding hi leh zong 1932 bang nei zo ding. Liverpool club bang thakhat thu a lei pah ding leh bat kul loin 74 bang thakhat thu a lei ding. Premier League teng, La Liga teng mate. Europa tai a phalak lian teng a na nei zo ding dan ahi ta ve maw? Ahi thei dan. Ahi zong tua a neihte in ah, tua a lungkham mahmah, a innkuan a pattah khelh, a uk khelh pen bangmah sepsak thei lo hi cih aman uankhan hi ci. Tuni in ah hih Elon Musk kong gen dihdihna a hang in ah, nupa thak innkuan lam ding hi hang. Inn le lote a thupi masa pen hi loin, i bengah, i ngawngah khamte, suang manphate a thupi masa pen hi loin, phatna la i sak tak ciangin ah, bukno khat sung zong nopna, innkuan ki-it leng ci hi hang. Nungkum lam deuh khat in ah Hollywood mentate lakah mi nih a buai mahmah. Taden sungah zakha hi hang, nupa khat. Hotel nuam penpen, a tam man penpen ah nupa nopsak nadingin va kuankhia uh in ah, ahi zongin ah tua nopsak penpenna mun uh a thupiang pen leitung buppi mai-ah a kipholakna uh, thukhen zumpi mai-ah a nih uh ah a kipholak-khiatna uh hong suak mawk hi. Leitung lam panin ah five star zong hi kha ding, hotel nuam pen zong hi kha ding, sum tampi zong bei kha ding. Ahi hang a tawpna lungdamna na pia tuan het lo. Ahi hang ei Khristiante phatna la sungah bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Halleluiah. Lui ging khat zong nopna, zak nop, ki-it diamdiamna, kizahtak diamdiamna munah bukno khat sung zong nuam lel kha ding a, five star hotel tawh a kigamlat mahmah hang. Lui ging khat nangawn zong tua innkuante a dingin ah daihna nopna, mainuihna, maitaina suak zo kha ding a, ahi zong music hoih pen, sound system hoih pen, night club khawngah lungnop nadingin va pai phial ta leng zong, itna in mun ngah loin itna a om kei leh, tua innkuan, tua nupa a music in hong men sung ciang bek kizang kha ding a, inn i zot kik tak ciangin ah, Kawlgam ah zong Jamie te khawng mate hong pianthak uh tak ciangin ah teci panna tampi tak za hi hang. Kumiuci te khawng naingan caw hi-in sum le pai amau kisam lo hi. Album khat bawl le uh teng 1000, teng 2000, teng 3000 in a ngah khinte uh hi a, sum a kisam uh peuhmah lo hi. Ahi zong night club khawng a pai uh tak ciangin ah music in a bil uh a khen sung a nuamsa ciang bek hi a, inn a ciah uh tak ciangin ah inn nuam pen, lupna nuam pen ah lum phial ta le uh, nupa nuam, innkuan hoih na suak het lo mawk uh hi. Amaute mahmah in teci hong pan uh tak ciang, Jamie, Ku Jamie te a zite khawng khitui luang, khitui tak keuhkeuh in thu khawng hong gen uh za ding hi hang. Kumiuci te a zite hong khitui tak keuhkeuh in hong gente uh za ding hi hang. Leitung lam panin ah Kawlgam level bangah i en mahmah nupate uh hi. Minthang uh hi, min pakta hi, sum zong nei uh hi. Kawlgam buppi a dingin amaute pen celebrity te uh hi. Ahi hang kuama theih loin ah amau zong hawm khinkhian hun, keu mahmah hun, leitung nuntak man nei a sak loh hun uh na tam lua mahmah in, nuntak nop loh, nuntak zom nop loh hun nangawn a neih lam uh hong uankhan mawk uh hi. Khai le ute naute, tun i gen nop in, Topa in inn lampih kei leh a lam mite nasepna a mawkna hi a, Topa in khuapi cinpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna hi. Inn hoih mahmah leitung khut tawh kilam kha ding a, ahi zongin innkuan hoih pen engineering te lam mawkmawk thei hi loin, mipil misiamte lam mawkmawk thei loin, sum le pai tawh kilam thei hi lo a, biakinn hoih lam ding tak ciangin a sik hoih tak kitengin, masala bangzah zang ding, biryani bangzah zang ding, okay, bang singnam tawh kihal hiam, a keu takpi hiam, sek bang tawh kisat ciangin a ging, a ging sengseng nam kang mahmah ei ci-in ah, piaunel a kilak tak ciangin ah gunpang khawng ahi ziau lo, guahzuk sungah ciaupang khawng a kikhawm pakte ahi kha diam ci-in ah, gunkhawm piaunel ci-in ah pawlkhatte in ah teng tangtang. Bang hang? A inn a kip nading, a inn a hoih nading a deihna uh hi. Engineering te nangawnin tua bangin ah cilngil takin ah a lam ding uh inn khat lam ahih leh, tuni ei hong design pa pasal sungah numei sungah itna hong guangin tua tawh pumkhat hong suaksak. Pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh pumkhat suak ding a, amaute pumkhat hita ding hi ci-in ah kigen. Paunak khat in ah nong pusuahkhiatna innkuan sangin ah tua na lut nading, na lam ding innkuan pen thupi zaw hi ci. Pasal in zong a nu le a pa nusia cih tak ciangin ah kisai kha nawn lo ding, it nawn lo ding cih nai loin, Mangkangte bel kum 16, 17, 18 a phak nak leh ei inntuan i cih dan hi lel hi. Nu le pate tawh amau a ki-it lo, kingai lo hi tuan lo hi. Tua mah bangin Lai Siangtho in pasal in a nu le pa nusia ding a, a zi tawh pumkhat suak ding hi ci. Hong pusuahkhiatna, sangno hong pusuahkhiatna innkuan sang, tua a lam ding innkuan pen hong thupi mahmah ding. Dimdim in hong pusuahkhiatna innkuan sang, tua a lam ding innkuan pen hong thupi mahmah, hong thupi mahmah ding na hi hi. Khaici khat a tuh zong un ah, thungetna khitui khat a luang zongin a tamzaw tu le tate a ding cih lungsim ah zong tampi tak hong om zaw ding. Tua ahih manin ah tuni in ah innkuan hoih, nupa nuam, Pasian minthanna innkuan i suah theih nadingin ah, leitung lam panin ah gentehna gen hi hang. Sum hangin ah a innkuan ukkhialte na kisa thei tuan loin kisik mahmah uh hi. Neih le lam company bek tawh a na buai, innkuante hun pia loin, zi le tate hun pia loin, pasalte hun pia loin, leitung i muhna a lawhcing mahmah, a gualzo mahmah a kisa mite zong a sungtawng taktak uh ah, a luah pen taktak in ah tua a lam ding a innkuan uh hi. Tua ahih manin ah tuni sangno le Dimdim ahi zongin ah, kei a kipanin i vekpi in innkuan hoih, innkuan nuam i suah nading pen, melhoihnate, melhoih lohnate, buaih sanna, buaih niamna cihte thupi mahmah in ah hi masa lo a, Pasian in ah hong lamtak ciangin ah, engineering te in ah okay te, piaunelte, sik tuamtuamte a zat mah bangin, Pasian in ah itna a kongcian dingin hong zang a, nu le pate nusia ngam ek a ka kiciam hi. Sihna in hong khen mateng, sih ni nop ni, nat ni nop ni, mate dam ni, zawn ni hauh ni in, na pasal ding, na zi ding ka kiciam hi i cih ngam giapna pen tuni in ah Topa in zong hong thupi san ding a, mate, nupa hoih nupa nuam i suah nadingin ah zong tuate mah i bulphuh to a, tuate koi teng panin ci ngam hiam cih leh, Pasian in inn lamte in okay te, sikte a zat mah bangin, Dimdim sungah, sangno sungah tua itna a na guan manin, ka kiciam hi, ka khensat hi a ci ngam uh ahih manin, tua itna bulphuh den a, tua itna tawh innkuan i lamtoh ding cih tua a kivaikhak nuam hi hang. Peter masa lian 4 neu 8na sungah, itna in mawhna tampi tak khuhcip thei ahih manin, lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding thupi ngaihsut pha pen un ci. Tua khit teh ciang Malakhi sungah, na khangno lai-a na tenpih na zi na pasal tawh na kamciamnate uh na letkip nadingun limtakin ah ngaihsun un. Pasian in na zite uh tawh pum khat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin hong bawlna pen Pasian bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. A tawpna tua ahih manin ci. Na khangno lai un na tenpih na zi uh tawh, na pasal uh tawh, na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un. Pasian kammal in hong ci hi. Tua ahih manin ah i kiciam ngam giapna pen koi teng pan pai hiam cih leh itna pan hi. Tua itna in ah mawhna tampi tak khuhcip zo den ding ahih manin, ka lametna bang kei deuh si cia le, lametsang na thuak zo kei sicia, na aw na khauh peuhmah ve e. Ka laisai khang khang tawnin hih bang kinkuan zo mawk ding hiam cih khawng hong pai thei mate. Ahi zongin ah itna in mawhna tampi tak khuhcip thei manin lungsim takpi tawh ci. Kam bek, kamsiam bek hi lo. Nak nuai kamsiam bek tawh hi lo. Lungsim takpi tawh na ki-it nading uh. Bangci Lai Siangtho in lungsim takpi tawh na ki-it nading uh. A kammal tektek, thupi ngaihsut pha pen un ci ngiat. Tua ahih manin ah i vekpi in leitung khang khat i nuntak sungin ah ki-it diamdiamin i nuntak khop liailiai theih nading, Pasian minthanna kilatkhiatna innkuan i suah theih nadingin Topa in hong zat pen a kongcian pen itna hi. Itna pen feeling a sa om kha thei in ah, ken amau tungah zong ka na gen zel a, itna pen feeling hi lo hi. Khansa ciat hi lo hi. Lai Siangtho ah i et leh itna pen ken note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un hong ci ahih man sawlna hi. Thupiak hi. Na nu na pa zahtakin it in hong cih tak ciang, zahtak huai ahih tak ciangah it huai ahih manin ah it in ci hi lo in ah, na nu ahih manin, na pa ahih manin zahtak ding, it ding. Tua leh hih pen feeling hi lo in ah thupiak hi. Kei hong itte in ka thupiak bang ci ta, zui ding uh hi, Topa in ci mah tawh. Tua ahih manin ah pasal in a zi, zi in a pasal, a diakdiak numeite in itna kidangtak phadeuh in, i Lai Siangtho zong numeite a that lo phadeuh ahih manin ah ci in ah, pasalte zite i vaipuak ding na at in. Efesa lian 5 neu 22 ah, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Pasalte in ah i zite in hong zahtak ding kilunggulh hamtang, i thu man ding, i Lai Siangtho zong na om hamtang, na om takpi, thu mang un ci mawk. Jesu thumang takpi na hih leh a cihna hi ve. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin. Jesu en masa den ding, tua khit tak ciang i pasal. Jesu en masa ding, tua khit tak ciang i veng i pamte it ding. Jesu hong itna tel masa ding, tua khit ciang midangte it ding. Jesu in tua bang hong kam hong vaikhak den. 25na pasalte zong, pasalte aw, Khrist in pawlpi it in a pumpi a piak mah bang na zite uh na it un. A ngaihban man hi lo, a melhoih man cih dan hi lo. Na zi ahih man it in hong ci Lai Siangtho in. Paunak lian 31 a neu 30na bel ngaihbanna zong zuaupi thei mate, melhoihnate zong maimang thei. Ahi zong Pasian a zahtak nu pen a phattak ahi ci. Halleluiah. Paunak Lai Siangtho sung mah Pasian a zahtak pasal in ah lungmuanna nei in ah a tate belh theih ding mi kician ahi ci. Halleluiah. Mi kician i hih nading pilna siamna zong thupi mah hi. Elon Musk bangin ah a dollar tampi tak neih ding zong thupi mah. Ahi zong i Lai Siangtho sungah Pasian a zahtak mi pen lungmuanna nei ci. Sum le pai hau mahmah kei ta leh Pasian mai-ah a innkuan a pattah zia ding, a makaih zia ding, zuau thu tawh, cianphan tawh nuntak ding sawm lo, a neih zahzah in a tate daihpih ngam, zumpih ngam, puansia silh le zong puansia silh bangin a innkuan mai-ah kikham ngamin, vaimim cim, ngatam cim bek a nek le zong a tate mah kikham ngamin ah, tua bang citaktakin innkuan makaih ding, Pasian zahtak ding pa penpen lungmuang mahmah hi ci Lai Siangtho in. Tua bang lungmuanna a nei pasal pen a tate belh muanhuai, mi kician, mi citak hi ci. Tua dingin a sangno zong Topa'n thupha piaksak ta hen. Numei zong tua mah hi. Paunak lian 31 a neu 30. Ngaihbannate hong bei hun om ding a, melhoihnate a beimang hun om kha thei ding a, ahi zong numei a, Pasian a zahtak numei a phattak ahi ci. Tua dingin Topa'n dimdim thupha piaksak ta hen. A innkuan a ding a niksing tena hun hong cih peuhmah nei lo in thanuam takin na sem ci a tunglam sim le hang. Tua hi tak cianga a zi, a pasal le a taten it mahmah uh in ah, zi tampi tak om hang, numei tampi tak om hang, nu tampi tak om hang, nang bang nu om kenteh. A company bekbek tawh buai in ah, kei hong buaipih man lo ci in ah, tate khasia het lo hi leh kilawm sa hi. Mihau nu tampi tak om manteh, melhoih nu tampi tak om manteh, ahi hang nang bang nu om lo hi ci a taten it ngaungau ci mawk. Tuni ei a paikhawm nute pa tengtek zong i tate it ngaungauna a ngah nu le pate Topa'n hisak ta hen. Tua dingin i innkuan pen za 90 bang i innkuan a niksing tenten mante thanuam takin na sem i cih pen A innkuanpihte ading, a innkuanpihte ading, a tate ading. Zani amau tungah zong ka na gen a, tun tak ciangin ah nupite bang Facebook suk kaih to kaih kiu mahmah mate. Meh huan don man lo, tate bang don man lo thei. I tate in ah a khangcin khit uh tak ciangin ah hong it mahmah uh i hih theih nadingin a hun lai-in ah hun i piak thupi mahmah kha dingin ka lamen hi. Ka tawp nadingin i siapi, i siapa Sia Zem Pau pute nupa hong pai uh tak ciangin ah tutung no nupa tawh an ne khawm ding, ahih kei leh siate tawh hun la khawm ding ci thei in ah appointment kila thei hi ung. Hong gen zel hi. Nidangin ah ka tate uh a neu lai-in ah ko hun pia zel ung ci a nupa un. A company te uh nusia, a zumte uh nusia in, tate tuni ko no a hi ung ei nu le pate. Na ut bangbang in zang un ci-in ah. Tua ni pen ko deihna a gentehna in Velocity pai zaw ding maw, Maitawng pai zaw ding. Nu in Velocity a puan deih khat om ahih ciangin mate, tate nuate kimawlna nuam zaw ve aw, Maitawng a ci ta leh a min bel tate a vahpi phong, ama deihna a tangtun nading phong na hi thei zanzan mate, Malaysia bang. Amau bel tuni ko no a koi teng pai ding na utna hi mawk ahi ve. Ka tate uh picin khit tak ciang ka dong kik uh hi-in ah, na neu lai uh a, na child memory uh ah mate, na mangngilh theih loh thu om hiam, bang hiam hong gen un ka cih uh tak ciang, ka neu lai uh a manmawh pipin na zum uh khakin tuni ko no a hi ung ei hong ci-in ah, ko utna, ko duh nong nekpih in ah, ko utna mun mah nong paipih uh. Tua kana nuam ka sak uh om lo hi ci-in ah, tua tawh innkuan kum khat a khat vei tak kituah ding bang a cih uh tak ciangin ah, tua mah gen kik tangtang uh hi ci mawk e maw. Ka gen nop in ah hun kipia, hun kipia. Pasal in a zi hun a piak kul, zi in a pasal hun a piak kul. Tua tawh hong lam hong kipat uh leh ta i neih tak ciangin ah a hong sa hi ding hang a mate. Siapa in ah tun ko ka tate hun piak kul nawn lo ahih tak ciang a, ei, note khawng hun hong piak ahi ve aw ci-in, khang a musa khawngah a taktak a amau tegel hun kipia masa. M Design Hotel bangah tungin a pam bangah zingsang amau khut kilen a pudu ulu sung khawngah lamsiau. Tu in koihsak ziau vo, kua dia kisam bangmah om kei. A kisap le ko hong khawl zaw nung ci-in ah amau gel man hun zang. Hi ci-in ngaihsun le amau kum 60 vak hin tuak ahi ve. Hun kipia tuak lai-in ah leitung khang khat nuntak amau, huih nung bek zong amau a dinga, dena laisak mah banga ai lawm hi ta. Lui ging khat zong amau a dinga music hoih mahmah suak thei lel le kilawm. Ei bel an sai thupi ah hun hong kipia ding leng zong, maw, KFC a pai ding maw, koi tengah lala soup ne ding cih khawng zong mate a tuamtuam. Kitchen hotpot kitchen cih khawng zong sum tampi tak bei i ciah ciang i lamet sang heuh kilungnuam lo zaw thei zanzan. Amau nupa etteh huai mahmah ka sak, sum bei sese lo. Pai bei ziau, vak hiathiat. Pudu lu sung kha vak in ah, a man hong, man, ama hong gen a kishare sawn hi lehang, khut kilenin ka paisun ko feedback kipia hong ci ahi ve. Siapa in a lawmnu len, a lawmnu in a siapa len, vak kawm tua sunga mate, kei bang hi leh tulaitak ka tau dam lo in ah, lawmnu ban lai pan na ngai dia ve maw. Sawt pian dektak ta in ah, lawmnu in feedback pia ding ahi ve tua zong mate. Amau zong zanitak a na hun zat pen, ahih kei leh zanitak a na tua cih pen, cih pen a lungdam laitak uh a ka kigen uh ci. Kilen in ah ka lawmnu in amah deih teng hong gen phot. Vak hiathiat kawm a, tua khit tak ciang man ta maw leh nang ci-in ah, ken kia gen leuleu ci e maw. A gentehna ko thugente bang hi leh ka thugen sung na lususu sam lo ding ci khawng zong om thei mai mate. Zaknop na sa kei zongin ngen ding na hi ve khawng zong om mai thei. Ka gen nop in bang, nidangin amau a tate uh hun piapia in ah tun tate in ah amau zong innkuan hong lamta ahih cianga, a nusiat innkuan sa, a lam innkuan thupi zaw ta ahih cianga mate, ei nupi papi, pi le pute pawlkhat bel i tate khahkhia nuam lo ta leuleu. Pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh pumkhat suak ding cih khit nungsang, hih Lai Siangtho i up leh ei nu le pate lam pan zong ka tanu cih den kei a mate, ka tapa cih den kei zong amau nupa, amau innkuan a dingin ah na vaisah thei. I siate nupa pen ken tua lamah thupi sa mahmah ing maw, thupi sa mahmah ing. Tun amaute gel hun la kik zaw in ah a tate uh pen amau danin khah in. Tuni hong paikhawm mimal khat kim in ah zong, tuni a nupa thak innkuan thakte in ah zong, tu tunga la kidemna, Zomi Lengthe la kidemna, la kisa khat in mi lungtang lawng mahmah hi. A la thu pen ka ngaih kikkik ciang thu dang peuhmah hi lo. Nong it leh na hun hong pia in ci mawk e. A za khempeuh a khitui luang phial la thak khat hi in ah, USA pan hong kiphuak hi in ah. Ngai, ngai, ngai leng thupi lua e maw. Nong it leng huh in. Nong it leh an sai nuam hong paipih in. Nong it leh suaikhi hong leisak in cihte pawl hi lo in. Nong it takpi leh sum hong ngen keng. An lim hong ngen keng, na hun hong pia in ci mawk e. I tawpna hi ta hen tua. A dang kipia ding hi leh paulap zong kha ding hi a. A dang kigal ding hi leng sum ka neih lohpi, ka pilna in cin lohpi, ka siamna in cin lohpi, kici tek kha ding hi a. Ahi hang hun innkuan sungah nupa kalah Jesu in zong kum 30 sung a inn sungah, a innkuan sungah hun zangin kum 3 sung Galilee kimah hong vak. Hih cin ngaihsun leng kum tam zang zaw mawk le kilawm mah daw. Tua ahih manin ah tuni a nupa thak innkuan thakte, zani ko tha na kipia kei in ah hotel sap ding, inn luah pah lian ding. A kitengte pawlkhat a lawmpa in hua lam a na sem, a lawmnu in hua lam a na sem. Lem lo hi. I nu i pate pen, i pu i pite in gawm ziau napi in ki-it veve uh hi. A hang pen amau zingsang lo kuan khawh, an ne ta dia, sun meh awm ta dia, vai ciah ta dia. Discussion hi den kei. Kikum khawm hi den ahi ve amau ah. A nungak la un, a tangval la un zum khualkhual kei. Nu le pate in gawm ahih cianga zong ut lo pipi a nu le pate thuman man khawnga pasal nei khawng tampi tak om ding ahi ve. Ahi hang maw, ei sang ki-it zaw lel uh hi ei. Kingai ngaungau lel uh hi ei. Itna pen feeling hi lo hi, khansa chiat bek hi lo hi. Thupiak hi. Topa deih lampi hi. Tua hun tam teitei i kipiak le itna hong nosuak semsem, hong kap semsem dinga. Tua itna in ah innkuan hong nuamsak, hong kipsak, hong lamto dinga. A kong cian ding a i cih mah bangin mate, nupa hoih innkuan nuam suak ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Tua dingin ah nupa thakte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thupha paihna i nei dinga tua khit tak ciang i hunte a mansak hi ni. Kei hun a mansak hi ding hi hang. Lai Siangtho khat kong sim dinga hehpih takin ah amen piakna tawh nupa thakte, innkuan thakte thupha i piakna dingin ah a deih hi hang. Topa in note thupha hong pia in ah hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam, kei hun tua tawh a zo hi ni. Sia David in ah hun om lai khempeuh hong makaih nadingin ah zahtakna lianpi tawh cial hi ni leh. Sangno le Dimdim nupa thakte lungdampi nan khatvei khutbetna pia lai dih ni ei guai. Topa Pasian in ah nupa hoih innkuan nuam hong hisak ngiat henla, a sepna bawlna uah Topa'n neih le lam hong neisak ngiat in ah, suan le khak tanu tapa ahi zongin ah, tute a kipan tusawn dongin ah a tawi zihziah a gah pha mahmah dingin Topa in ah nupa thakte thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah amau zong ei sangin zong ngaklah zaw mahmah in cin i man ding khawng maw. Hi in ah tuni siapa in ah thumanpha tampi hong gen in ah, kitenna mopawi pumkhat suahnate a kipan hong makaihsaknate hangin ah siapa tungah lungdam mahmah hang. Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Piancil sungah a gen mah bangin Sangno tua kipan bel nang a hi taktak ta hi. Hi in ah, amau biakinn bangah nung in ah, zani a siapa kiangah, a na hawh uh a kimuh ma uh zong a vai ding dan teng uh zumkhan ah a nih mah uang pai in ah mata, hi in lawp ngiat uh, kikumkhawm ngiat, khat pen pau ngeungeu, khat pen pau setset pian uh ahi ve. Tuate cia Pasian in ah nupa cih pen a setset nih khawng hi leh lem lo e. Khat in aw ci ngeungeu ding, khat pen in vaihawm semsem mate. Na tua pen a kituak lian a Topa na bawl ngiat hi. Khat sang ding, khat tom ding, khat pen damdam a pau ding, khat pen nawh pau ding. Hong kituaktuak lel ding hi. Hong lemlem lel ding hi. Halleluiah. Tua hi in ah, Dima zong a minpi kei cia ken a poster uh a khial maw le ci zelin Huai, Cing Suan Huai, a min neu cia Dimdim. Ci in ah, bangci di a, a ngaihno i min tawh ci mai ni, a thisanu tawh sam a ngaihno, ngaihnu cih khawng, semnu cih khawng hi leh bel. Thu khat in a Dimdim ci, a dim la pa lo koi ci ken, tua zong khatvei kikum pha dih ni in ah, tangthu khat om ngel ding hi ba. Dimdim kiciat dan pen nungak biakinn khatvei hong pai khit zawh ko Velocity ah khatvei na kimu kha in ah, ko lampi ah pai hi in, ko nupa le siate khat hi in ah, a vakpih pak in, ei sia, ci in ah, hong na mangngilh het lo mate. In hong mu lian in ah, ci kei bang tel vat lo kua i pak a le, ci ka ngaihsut. Aw, mai ciang a, mopawi bawl ding a lawm mahmah pen a ve cian a ciamteh ka hi ve. Hi in ah, Topa in ah, a ngaklah lauh tun tung ta, zo ta. Hi in ah, nu Dimdim hi ta, pa Sangno hi ta, nupi papi hi ta, kuaman mithem zong pia thei nawn lo, kamsiam zong kuaman piak theih hi nawn lo mawk ahi ve. Amen. Tua tak ciang ahi teng ang paite khawng in kamsiam khawng na mawk piakpiak lo ding maw. Tua ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le guai, lungdam hang in ah, lungdampihna la Muanmuan le Muangnu tung panin ah ngai ni in. Tua khit ciangin ah kei ding nawn lo in ah a kizom in ah khawl nuam den ing cih lungdampihna la mah hi gel hi ni, a kizom in ah a ngaito suak hi ni. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni leh. Hih la pen monu lam pan hong sak un ci hong request ko zong ka lungdampihna uh tawh siamna, pilna siamna om kei mah leh lungdampihna tawh hanciam takin hong sa ding hi ung, khelhna om leh zong kitheisiam ni. Senmang zing vai. Sorry. Mang zing vaihawm tuangtung, sim lei gua bang tung ka sung, ka angkawi ding sianin thumna hong dawng e. Ngai aw nang tawh zing vaihawm ding, nop le dahna kantan khawm ding, a tawntungin itna masuan den ni. Liapar mi za tam lak pan, angkawi ding ci bang kong tel, ka san ngei nai lo itna man kei nong lak hi. Natna le haksatnate bangbangin hong nawk zongin, lungkia loin na khut hong len den ni. Senmang zing vaihawm tuangtung, sim lei Leitung kal kua bang hing sung ka ang kawi ding, Sian in thumna hong dawng e. Ngaih aw nang tawh zing vaihawm ding, nop le dahna kantan khawm ding, a tawntungin itna masuan den ni. Liapal mi za tam lat pan, ang kawi ding ci bang nong tel, ka san ngei nai lo itna man kei nong lau hi. Natna le haksatnate bangbangin hong nawk zongin, lungkia loin na khut hong len den ni. Liapal mi za tam lat pan, ang kawi ding ci bang nong tel, ka san ngei nai lo itna man kei nong lau hi. Natna le haksatnate bangbangin hong nawk zongin, lungkia loin na khut hong len den ni. Lungkia loin na khut hong len den ni. Lungdam e. Itna masuan in ah khut a kilen zo den dingin nupate Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah khawl nuam den ing cih lungdampihna la a kizom in ah ngaisuak ni ei. Lungdampih mahmah ing ei ah ka lawm Sangno le. A nih vua ka lawm tuak mah hi uh hin maw. Ko bel a kici phekphek pawl lawm pawl hi uh ing in ah. Bangbang ahi zong lungdampih mahmah ing. Hih la bel monu in ah hong saksak un ci in ah ko lawm teng mah ka kiseu ahih ciangin maw, ka khialhna a om vua leh maisak un. Na sangmel kong mu cil a pan, ka sin lai gu bang zan ciang, ka mailam kalsuan zia ding, nang kong mu ciang ken mu ing. Nopna dahna thuak khawm ding, deih pen ci bang nang kong tel, sian mangin na lungsung pan a thuk zaw mu nuam lai ing. Nang tawh um khawm den ding, na khut kong len den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sumang zamang na hi, nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a khawl nuam den ing. Nong del teng dam mawk humte, ka pil kha mang mawk e, liapal a mi za lai pan, ang koi ding ci bang nong tel, sianmang lam bang pak khawm ni, khut kilen ma ciang suan ni, a tawntung ka lunggulh le, a thumna a nang na hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong len den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sumang zamang na hi, nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a khawl nuam den ing. na khut kong len den ding. Ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang za mang na hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong len den ding. Ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang za mang na hi. Nang a ding hampha hi, Topa tung lungdam hi. Ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam ah khawl nuam den hi. Hong khawl den hi. Amen. Lungdampihna langsa ahi Muanmuan, Muannute ahi zongin ah, Pa Cincin Lalpu ahi zongin ah, nakpitakin ah lungdam thupha i paihna la a om mah bangin ah, innkuan a lamthak nupa a suakthakte adingin ah Topan thupha hong suaksak ngiat ta hen. Inah nuam mahmah hang ei, a tuamtuam hi inah min tua pen nungak le tangval in san amau papi khat le tangval khat in hong sau inah. Hih lam a ding pen Lalpu hi inah, aman zani zuen ngah in tuni a lawmpan zi ngah inah. Mata, a ngau kibang lo. Koi a nuam zaw diam? Ci hi inah, lungdam hang ei, khai le guai. Tu inah i hunte a banah pai ni inah. Inntek lam pan inah thugenna, pasal lam pan ahi zong inah, numei lam pan ahi zong inah, thugenna suakta tak inah, a hong hi ding hi hang. Hun om thawh cih bang om lo inah, numei lam pan ahi zongin, pasal lam pan ahi zong inah, a omna ka le am bangbang hong ding un cih tua a kizasak hi hang. Jesu min tawh khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Kei hong ding masa hi ning ei. Pasal lam pan maw, pasal lam pan. Hi inah, hih banga hun hoih hun pha hong musak a, nuamtaka hun hong pia Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Tua khit ban inah hih banga eiteng hong kaikhawm Sangno le Dimdim tungah zong lungdam ko hi hang. Inah hih Sangno lam pan inah hong gen ning inah ko pasal lam pan inah bang hang a kei ding thei ka hiam cih leh, hih Sangno le kei pa, Sangno pa le kei pa unau sitset hi inah, tua man inah hih takah zong a ding ding dang zong kuamah om tuan lo cih tawh gen thei lo pipi, siam lo pipi inah hong gen to bialbual ning inah, a kicing a kizop kei le zong nau a zop dan inah na na siamsak un cih hong gen masa nuam ing. Inah ka pu pan hong pan dengdang ning inah a hang sawtsak kei ning in. Ka pu pen Pau Za Kap hi inah, ka pi uh Niang Khua Cing hi inah. Ka pu pen khanglui lai dan inah galman thaman cih dan pen inah sa khawng, vompi ngaltang, sazuk sakhi cih dan inah a man, sa 350 val bang a man inah Mizote cih dan le ramvachal, pasaltha cih dan pian hi inah ka pute khan lai inah. Tua sung panah hong piangkhia ka pate uh unau pasal li le numei li te sung pan inah ka papi, hih Sangno pa, ka papi Sang Khan Suan maw. Amah pen galkap sungah, galkap sem inah, galkap sung pan inah san thum tawh pension hong ngah inah, tua tawh pension hong ngah a, ka papi uh Sangno pa pen tua pen hi. Inah amau unau pen, ka pate unau pen pasal li le numei li hi uh inah, tua sungah ka papi uh a u pen hi inah, ka pate unau bel a min hong gen dah lining hun sausak lel inah, tua ka papi uh a upa pen hi inah, tua a zom a kei pa hi inah, tua ciang inah hih Sangnote unau sung pan inah, ka papi tapa tate sung pan inah a u pen uh Kap Za Sang, Kap Za Thang hi inah, Tahan ah om in, zi tawh ta tawh om in. A nihna pa hi leh Dal Sian Mung hi inah, tua zong zi le ta tawh om inah. A thumna pa ahih leh Pau Sawm Tuang hi inah, kei pa min phuak hi inah, tua pen zi le ta nei man nai lo inah, tawntungpa kiang hong zotsan khin hi. A lina Cing Lun Dim hi inah, amah zong pasal nei inah, a pasal zong denin mu veng aw, hih takah hong pai kha. Inah amah a zi le a tate, Dim note, nota teng bel Tahan ah om uh hi. A ngana Niang Sian Nuam hi na ia, Sangno tawh unau lian, no ding pak sin aw le. Amah zong a pasal le a tate inn lam nusia, na tu le. Sum zong a ang diang khe ceuceu. Lau a nei lo khat mai hi. Tua ciangin a gukna ia Sangno maw, Za Lian Sang hi na, tua teng amau unau sung panin a nupi pasal a suak khin uh, a neu penin zong tun tuni zi nei ta hi mawk ahih cianga mipi cing khin uh hi ta hi cih, tua danin a zaksakna ci diam, kimeihsiatna khat hong nei nuam hi ning. Tua ciangin lungdam kohna lam a lut to pah ni na. A masa in a hih biakinn hong zangsak a, hih tak nuam taka AC te hong mate, sound system te, instrument te a kim taka hong zangsak pawlpite tungah, Sia Lianpi a kipan Sia David te, upate, pawlpi mi, WM te ahi zong, khangnote ahi zongin ah, na vekpi tung uah pawlpite tungah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Ko inntekte hi tat kul loin ah na hong tatsak in ah, ko kitangsapnate, ko kisapnate kilang loin na hong sepsak in na khempeuh ah hong panpih in mate, pawlpite na nakpi takin hong dinpih na hih man hih bangin ah nuamtakin pawlpite a suak hi in ah, i biakinn siangthote nuamtakin zangsak pawlpite tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Hih pawlpi bang kei kong nih vei tunna hi in ah, nidangin kum 10 bang pai ta e, Sia Gen Pu om lai maw, Sia Gen Pu pen ahih leh kei a ding ka lawm khat la hi, ka tabeh khat la hi in ah, ka nidang sang kah khawm ngei in ah, ka ut ut a ka sawl khat hi in, tun a man bel siapi khawng sepsak in, i lungkhat bang lengleng e pawl, biakinn khawng i muh ciangin ah i vanzatte khawng zong kicing nuam mahmah sa ung. Biakinn nuamtak a hong zangsak pawlpite tungah nakpi takin lungdam hi. Tua khit ciangin a siampi za hong sepsak Sia Lianpi a kipan Lian Bawi. Aw, aw, Lian Bawi hi zaw mai. A tungah le, ya, mote lawm, mo liah hong sepsak lawmte, paktawite, pakseh dingte, zungbuh tawte a kipanin ah mah hong panpih mi khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam thu hong ko ung cih zong hong gen nuam ing. Tua panin ah veng le paam pan hong pai, mun tuam gam tuam pan hong pai, tuni pen hih banga mopawi khawng i bawl ciangin ah i nitha hong kikat in ah, i lamsa bei in ah, tua ciang i pai buang in ah ci-in ah 10, 20 i piak loh i lungnuam tuan lo lailai in ah, pawi sim lakah suphuai ka sak penpen hi, mopawi sim. Pawlkhatte sawt lo kal kikhen kik lailai maw. Tua hi ciangin ah a kikhen kik pah lo ding in ah sangnote nupa a kikhan tul suak ding in ah Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah hih bangin ah mopawi hong uap a, sak le khang pan, khualu khuataw pan a sum bei pai bei in ah, khua-ul thatang luang in ah nong pai mimal kim tungah zong nakpi takin ka lung uh dam hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciang monu tung mahmah ah zong nakpi takin lungdam hi, ei sanggam peuh. Den in ah Sia David in ah sun khat khawng kithuah leh a tha pauh ziau dan ahi ve mate. Khat pau zalzal in khat pau hithiat ci ven maw. In ah ei sanggam ningniang a neu lai a nap tolhtolh, lupna tungah ek a tehteh. Tua bang khat ei sanggam khat peuh Dimdim in ah khantawn pasal a dinga hong ngaihsak hong itsak mahmah manin zong Dimdim tungah zong nakpi takin lungdam hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, den ciangin ah, mo an ci ding hiam aw, mo an lim kei ta leh vaihawm in ah kibawl ahih manin tua mo an hong huansak zia Mang, Sangno Pi Dimte nu tateng tungah zong nakpi takin lungdam hi. Tua sungah an bek zong hong hi khin thei lo, tui zong kisam ahih manin ah tui a thuzi, tui hong leisak a pute, Pu Kamte maw, Pu Kamdalte innkuan tungah zong nakpi takin hih tak mun panin ah lungdam thu a ko hi hang cih tua teng hong gen nuam hi ing. In ah den ciangin ah, hun man ciangin ah, limin lim ta kei leh, an ne lo in ah kuamah an hong ciahsan kei un cih, tua teng hong zasak to bialbual hi ning, nakpi takin lungdam ei le. A banban in ah om laite hong ding vo leh. Kei thu son ciam ngol ta na hi ciam ta vun maw. Zong ka khat vei son na tu hi. Lungdam ko tu sia, mana son sia zo hi teh, tampui ko non da tong ina. Ko ka khua uh sia thuh lai hi maw, ciang ka beu sia Hau Tong. Ka pa sia Pau Za Dal hi maw, ka nu Ai Don Mang, ka pa sia Nu Sia Zo hi. Ko unau thum pha ko hi, ko unau thum mah ia om ko hi tu laitak. Ka nau lianlian zong ia om te. Ka nau lianlian zong zi nei zo maw, ta nei zo. Kei zong zi nei zo, ta nei zo. Tuni ka nau dimdim mopai ah. Keimah tha ka hih man zong ka lungdam. Ei masang pan hong pai, ahi zong sangno sang pan hong pai, kuamah po tung lungdam cip hi maw. Tu ciang, tu ciang ta ci bang mahmah te hi. Nia tu duan tua bawl sia neng bawl peuhmah cia san hiah vun maw. Ok, lungdam ei tu bang ci tawh. Inntek thugen nang neihsak ia sanggamte ute vive mate. Ina nakpi takin lungdam hang ei. Dengina inntek lam panina mopawi simna pen supna taktak. Cin i sup loh nadinga tuni pen an laih pawi la ngiatngiat uh na. Meh laih pawi la ngiatngiat dih hi mai. Man nasia taka kizaihpih dih hi mawk hi ve. Amen. Sum ngiat lo e maw hi na. No zong i tenga tena ka kong pai uh mopawi kong sim uh sim taktak tak ei a ci dingina. Topan thupha hong pia hen la hanciam un la. Tanu tapa hong vik ziahziah vo. Ok, ina i hun man dedek ahih manin tua ma deuh ina, ya, sangno le dim hong ding hen la. Tawmcik khat thudotna khat nei dih ni. Hong kilen vo. Kilen len lel vo, tuni a kipan kilen len lel uh no. Ina. Ya, no khatna inn lam pana kithei maw, online pana kithei maw, nasepna pana kithei? Na kitheih dan khat uh sang nang gen masa diau le. Ma 2022 kumin Maling tungin ah, tua pan na sem khawm. Tua nasep khopna pana kithei. Nasep khopna pana kithei maw? 2012 pek pana kithei khinta. 22. 22. Oh, 22. Ok, kum thum. Kum thum khawng hi ta ding ai ve maw? Nasep khopna pan. Tun na sem khawm lai uh hia? Tun bel sem khawm nawn lo. Sem khawm nawn la. No gel. No gel nupa na suah nading uh a nasep lem vat ai ve maw? Ina, na pute uh zong lungdam huai ei tua hi leh. Nasep khopna pana no kithei ci leng. Ina, nang nasep hong lut takteh hoih sa pah, pakta pah maw? Na hopih pah ngam hia? Nasep hong lut tungin it huai sa pian ngaih cianga, tua teng tawh sah toto in ngah. Hong lut tunga nang it huai sa pah maw? It huai mah ai ve mate. Na sah toto. Na sah zawh kha bangzah, kum bangzah cianga hong sang zo a leh? Kha khat val khawng in te. Kha khat val khawng. Sun tawh zan tawh vik ngekngek ve ta maw? Ok, ok, lungdam piau ngei. Tua hi leh, dimdim inah. Nang sang inah, sangno inah. Na nasep lut pan inah hong hopih tawh hong sah toto ci leng. Bang na cih cianga nang a phi pia ngam na hia? Bang hong cih cianga nang a phi pia ngam? Nang zong na muh phet a hoih sa maw? Hong hopih cil khawngin na ngaihsut dan bang ci na ngaihsut a le? A masa bel a pio tete. A pio tete ta tuai, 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 tuai. Lawm kingai dan ciang khat a maw? Tua leh ngai toto, ngai takpi. Hong lem toto maw. Ok, hong lungdampih ung ei. Tua leh Sang, nang na kingaih zawh uh kum bangzah, kha bangzah khit ciang nupa hih ding gen na hia leh? Tua leuleu bel sawm zawh sawt pek in ah. Nang a bel a kipat cil vive hi pahpah lian ei maw. Hun lem tang om thei lo ei ciang, tawpna ciang ah sawm thei. Na, tua nang na sawm limlim pen a phi hong piak khit ciang a maw, hong piak ma nangawn a sawm khin maw, bangci dan? Hong piak khit ciang a tua bel. Na, ci dan hi maw, ke Sang nu a bel hong piak khit ciang a ci hiathiat in maw. Ok, in dimdim in dawng leuleu in la. Kiteng ni hong cih ciangin ah mopawi bawl ding kiten ding maw. Na pasal ding a nang bang na cih leh muang ngam na hiam, khensat ngam na hiam maw? Tang dawng dih aw. Na khensat ngamna a hang om dih ven maw? Thu mah ngaih ciang a maw, ci khai na. Bang na khat peuhpeuh ahi zong kei, keima i lunggulhna kei hong usapi zaw. Aw, telsiam mahmah maw, masak maw. Lady first hi lian ve. Wow. Ok. Nangma lungkim bang hi o, ci zeh lei ciang tua hang. Topa in ah nupa hoih innkuan nuam hong suaksak ta hen. Lungdampih mahmah hang ei. Tua leh Sang nu nang bel tuisik a bang na ve maw? Amah a ut nak leh nang tuisik a bang hi ta ve, hi ta na ve maw? Ina lungdampih hang ei, tua zah ciang ci ni maw? Ina Sang nu gen hiathiat in gen nop tuak lai leh kilawm ina. Hang gensak nawn lo ding, ei zong i gilkial ta ei. Ko a ding bel an nek ding hi ina. No bel vaipi khat om lai in mata. Na tawh kik vo leh lungdam a khutbetna khat vei pia lai dih ni ei. Lungdampih mahmah hang ei. Khai leh tu ina lungdampihna la a kizom ina nih ngai lai nih ina Mene cih a Kawl la tawh maw lungdampihna la. Tua khit tak ciang ina hong kip mopang piak dan lian a kong sap hi ei maw, Mene ci lian ina. Tua la dawng khat. Tua khit ciang ina a zom ah a pawlpi panin om thei zahzah ZCA pawlpi panin maw, nupi papi ahi zong a khangno nih le thum bek i om leh zong tua om zahzah ina lungdampihna la, a mopawi la kitenna la a sakhawm ding hi hang cih tua khit ciang ina i hunte a zo to hi ta. Siapa ina a thupha piakna hun zawh lungdam kohna hong nei ding a, tua khit ciang ina innkuan kit leng phatna la sa ina mote ina siapa hi zong ina mote na pulpit pan ina kumna pusuahna hong nei ding uh a, tua teng i zawh ciang ina ankuang a ding ina Sia Ma Cing Nu ina lungdam kohna hong nei ding hi cih i hun a cian lai a om lai teng tua bang ina a zang khawm to hi ding hi hang. Tu ina lungdampihna la a ngai khawm to pah hi ni. Khutbetna tawh muak khawm lai ni guai. Monu le mopa hong ding hen o le. Ci luanluan dih ni, amau ni ei te maw. Amai. Nang mopa lamah na pai phiau maw. မင်းကိုလိုအပ်တယ်။ အချိန်တိုင်းတန်ဖိုးထားရင်းနဲ့ နေ့တွေကိုဖြတ်ကျော်ပါမယ်။ ကိုယ့်ချစ်ခြင်းဟာမင်းအတွက်ဖြစ်စေတယ်။ မင်းဆီပုံအပ်ပါမယ်။ တစ်ဘဝလုံးတစ်ယောက်တည်းသောမင်းအတွက် ညတွေကိုဆေးရောင်စုံခြယ် ကိုယ့်အနာဂတ်ဟာမင်းကြောင့်လှနေခဲ့။ မောပန်းနေတဲ့နေ့ရက်တွေမှာ သား။ လွမ်းတွေဟာ မြဲစီးဆင်းနေတဲ့ ပင်လယ်တစ်စင်းလား။ မင်းနဲ့ဆုံတွေ့ခဲ့ပြီးနောက်မှာ ကိုယ်ပျော်ရွှင်နေပါတယ်။ ဘဝဟာမင်းနားမှာ အဓိပ္ပာယ်ပိုရှိလာ။ မင်းရဲ့ချစ်ခြင်း ခံစားမိချိန် အရာရာကို ရင်ဆိုင်မယ်။ အာရုံတွေ လုံးလောက်ခဲ့ မင်း မင်းအတွက် မင်းကို ကိုယ်ချစ်တယ်။ မင်းကို ကိုယ်ချစ်တယ်။ တစ်သက်လုံး ဒီစကားလေးပြောမယ်။ မင်းဆီမှာ တောင်းဆိုချင်တယ်။ ကိုယ့်လက်ကလေးကို မလွှတ်ချလိုက်ပါနဲ့။ မောပန်းနေတဲ့ နေ့ရက်တွေမှာ မင်းရင်ထဲကို တိုးဝှေ့နေချင်မိသား။ အလွမ်းတွေဟာ မြဲစီးဆင်းနေတဲ့ ပင်လယ်တစ်စင်းလား။ မင်းနဲ့ဆုံတွေ့ခဲ့ပြီးနောက်မှာ ကိုယ်ပျော်ရွှင်နေပါတယ်။ ဘဝဟာမင်းနားမှာ အဓိပ္ပာယ်ပိုရှိလာ။ မင်းရဲ့ချစ်ခြင်း ခံစားမိချိန် အရာရာကို ရင်ဆိုင်မယ်။ အာရုံတွေ လုံးလောက်ခဲ့ မင်း မင်းအတွက်။ Mawtaw le mopa hong lui hen aw. Hong gum geugau in maw, nuam het kei la sak dan. မင်းနဲ့ဆုံတွေ့ခဲ့ပြီးနောက်မှာ ကိုယ်ပျော်ရွှင်နေပါတယ်။ ဘဝဟာမင်းနားမှာ အဓိပ္ပာယ်ပိုရှိလာ။ မင်းနဲ့ဆုံတွေ့ခဲ့ပြီးနောက်မှာ ကိုယ်ပျော်ရွှင်နေပါတယ်။ ဘဝဟာမင်းနားမှာ အဓိပ္ပာယ်ပိုရှိလာ။ မင်းရဲ့ချစ်ခြင်း ကိုယ်ခံစားမိ အရာရာကို ရင်ဆိုင်မယ်။ အာရုံတွေ လုံးလောက်ခဲ့ မင်း မင်းအတွက်။ Topa in nupa thakte tungah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hi leh. Tua bel nungak le tangval hong pai taktak ta ei. Lungdam hang ei, zangzang nop ei maw. Ina, khai le pawlpi panin ah, a om thei zahzah teng pai dih vo le, bangzah i om hiam aw tuni, kua tengin hun i ngah thei tam. Hong paikhia un la, lungdampihna la sakhawm ni maw taw. ZCA pawlpi hi nga ci teng hong pai dih vo le, nungak tangval nupi papi ahi zongin ah. Pai vo le, pai vo le. Na om lai hia, na om lai uh leng pai lai uh ah, kongkhak a dingte khong pai phei. No, li la sakna dan. Quartet kidem ding dan khawngin maw. Om lai hia guai. Zum gawp uh hin cia, ko tangin hong sa ziau nung ei. Hi na. Ka mawh lo. Maih tawi zihziah dih lian. Mi tawi, tawi mi cia maw. A thupha paihna, lungdampihna la sa nuam ngeingei i cianga maw. Hello, hello. Ai, a laizang a pai la ni teng. Siangkhawm sin thu tua bang hong tung ta e, lia le tang aw lam bang pak ve ni. Mu bang kingaihna taksin thu hi hen, hell lam tong luan lo, sian tawh tong ciamsa. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen. Sihna khen lo bual kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna phu bang kho den hen. Sesum lei thei lo saumang nun nuam ding, sian sin thu tawma ciang suan khawm hen. Khan kumkhua sawt in lo bang kitul ding, sian min tawh tong ciam lung a ngil lo. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen. Sihna khen lo bual kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna phu bang kho den hen. Sim lei nun tawmkal tang bang dam sungin, sian in banzal ziat suan hong len hen. Von deih zat tamtawi saumang nun nuam ding, sian in hong siam in lum bang hong sung hen. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen. Sihna khen lo bual kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna phu bang kho den hen. Sianmang gawmsate gualin gi bang khen kei hen. Sihna khen lo bual kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna phu bang kho den hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak, mu bang kingaihna phu bang kho den hen cih thupha paihna la i sakna mah bangin ah, hih thupha nupate a dingin ah Topa in ah a lamdangin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Ka siam uh hia guai, zaknop le lungmat aw. Hi in ah ka lawmte zong lungdam ei, thumang tak a hong pai hong sakpihte zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le i hunte a zo to ta ahih manin ah i vekpi in ah dingto in ah siapa in ah lungdam kohna hun zawh thupha piakna hong nei hen la, tua khit tak ciangin ah innkuan kit leng cih phatna la sa in ah siapa ahi zongin ah, mote ahi zongin ah pulpit panin ah kumkhiatna pusuahna amau hong nei suak ding uh hi. Tua zomah Siamah Cingnu in ah ankuang a dingin ah lungdam kohna hong nei suaksuak ding hi cih tua teng a zomto hi ding hi. I vekpi in ah dingto ni ei le. Thungen ni le. Topa Pasian lungdam ung, tuni tang Zaliansang le Lia Cingsuan Bawite pumkhat suahna ka hunte uh a kipat a laizang a tawptan hong zawhpih hong ompih Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni a gim a tawl Topa Pasian hun bei-in itna hong lak in hih lai mun hong tung na ta mimal khat kimte Kanaan mopawi ah kihel in ah tua lai munah na na lamdang sepna na muhsak mah bangin ko nupa, ko innkuan, bangkua, pawlpi ciat ah nangmah nasepna lamdang a thakin ka muhna uh Topa hong suaksak ta in. Nupa thakte zong a paizel nading uh, tuni a kipan a pai ngei nai lohna uh, a zin ngei nai lohna uh Topa nuntakna khualzin khawm ding ahih manun lam tawntungin nangman nusia loin cingin kemin paipih inla, a gim uh tak ciang, a tawl uh tak ciang, a taklam khut uh len in ah Topa lam tawntungah a tonpih Pasian na hihna kilangsak na hih nadingin ah na hehpihna amaute a dingin kong ngetsak uh hi. Tuni a pumkhat suak tang Zaliansang le Lia Cingsuan Bawite nupa le mopawi hong sim eite mimal khat kim nupa hoih innkuan nuam Pasian minthanna kilangsak a tate i suah kim ciat theih nadingin ah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, lamlahna in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Innkuan teng kilawmna, innkuan ki-it le, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it le, lungnopna le kicinna, kiheina teng ngaitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le, innkuan sung ki-it le, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le, bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it le, huatna etna om lohna, lohna, innkuan ki-it, i paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it le, innkuan sung ki-it le, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le, Pasian zong hong lungdampih. Innkuan ki-it, leitung teng ki-itna ding, na ding, innkuan ki-it, lui ging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih. Innkuan ki-it le, innkuan sung ki-it le, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le. Lungdam kohna nei ni. Nungta vanglian Pasian, Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah hih lai munah Sangno le Dimdimte ki-it kingaihnate nangman nong thukimpih a, a gel a tupnate hong tangtunpih in ah hih lai munah siangtho kitennate noptakin ah hong gualzawhpih na hih manin nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nangma mai le mipite mai ahi bangin ah siangtho kitennate hangin ah, aw, nangma lampi innkuan hong hisak ngiat ta inlan, ama innkuan Topa nangman hong makaih ngiat ta in. Tua bek hi loin ah amaute tung panin ah hong luangkhia ding nek le dawnte hangin ah zong nang tungah lungdam kong ko uh hi. A kim a tawl mimal kim khempeuh Topa nangman tawldamna hong piaksak ngiat ta inlan, a neh a dawn dingte adingin ah cidamna ankuang suaksak ngiat ta in ci-in ah lungdam ko in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei.